M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandirani lero pano pa Tilankhuleni Ambuye lachinayi pa 18 September. Ndipo mmawu athu alero tikuona za kudzozedwa kwa Ambuye Yesu mapazi awo ndi mayi wina. Komanso m'kalata ya Timoteyo tikumva za kufunika kumva ulangizi umene anthu kapena anzathu amatipatsa. Lero tili pa tsiku lachitatu, chiponyereni voti. Tipitirize kupemphera ndi kupempherera dziko lathu kuti onse amene apikisana avomere zotsatirazo ngati zayenda mwachilungamo, komanso kupemphera kuti ngati pali kusamvana kwina kulikonse anthu athe kukambirana. Tipemphere. Tikuthokozani Ambuye chifukwa cha mphatso ya tsiku la lero, tsiku limene mwatipatsa. Lachinayi lililonse timalemekeza Ambuye Yesu Khristu mu Ukaristiya. Tikupereka dziko lathu, tikupereka ife tomwe ndi mitima yathu yomwe kwa Ambuye Yesu ku mtima wawo woyerayera, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Mawu oyamba akuchokera mu mawu a mkalata ya Paulo yoyamba kwa Timoteyo mutu 4 ndime ya 12 mpaka 16. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Deborah Lupenga, our Daughters of St. Paul, Malawi Catholic Community in Kenya, kuchokera ku St. John the Evangelist Parish mu Archdiocese ya Nairobi. Mtenga wera ndi monga adalembera Luka wera mutu 7 ndime ya 36 mpaka 50. Amene akutiwerengera mawu a mtenga wera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Frank Lazaro Piri, kuchokera ku St. John Paul II Chitedze Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a mkalata ya Paulo woyera kwa Timoteyo. Wokondedwa, munthu asakupeputse poona kuti ndiwe wachinyamata, koma ukhale chitsanzo kwa akhristu onse pa mawu, pa mayendedwe, pa chikondi, pa chikhulupiriro ndi kuyera mtima. Mpaka pamene ndidzabwere, uchite khama kuwerengera anthu mawu a Mulungu, kuwalalikira ndi kuwaphunzitsa. Usanyozere mphatso yaulere ija ili mwa iweyi, imene udayilandira kudzera mawu otchulidwa m'dzina la Mulungu, pamene gulu la akulu a mpingo lidakusanjika manja. Ntchito zimenezi uzizichita mosamala ndi modzipereka, kuti anthu onse aone kuti moyo wako wautumiki ukukulirakulira. Udziyang'anire bwino wekha ndi kusamala zimene umaphunzitsa. Ulimbikire kutero, chifukwa pakuchita zimenezi udzadzipulumutsa iwe wemwe ndiponso anthu amene amamva mawu ako. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu mtenga woyera monga analemba Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Wina wa mgulu la Afarisi adayitana Yesu kuti akadye naye. Yesu adapita nakalowa nyumba ya Mfarisiyo mukukhala podyera. M'mudzimo mudali mayi wachiwerewere. Iyeyo atamva kuti Yesu akudya m'nyumba ya Mfarisi uja, adabwera ndi nsupa ya galasi ya mafuta onunkhira. Adakagwa kumbuyo ku mapazi a Yesu, akulira nayamba kukhetsa misozi pa mapazi a Yesu, kumawapukuta ndi tsitsi la kumutu kwake.
adapsompsonanso mapazi akewo nawadzoza ndi mafuta aja. Koma Mfarisi amene adayitana Yesu uja ataona zimenezi adayamba kuganiza kuti munthu uyo adakakhaladi mneneri, bwezi atamudziwa mayi amene akumkhudzayo kuti ndi wachiwerewere. Apo Yesu adamufunsa kuti, Simoni, ndili ndi nkhani yoti ndikuwuze. Iye adati, Aphunzitsi, nenani. Yesu adati, panali anthu awiri amene adakongola ndalama kwa munthu wokongoza ndalama. Wina adakongola ndalama 50, wina ndalama 5. Popeza kuti adalibe choti abwezere, adakhululukira ngongolezo onse awiri. Tsono iweyo ukuganiza kuti mwa awiriwa ndani adzakonde wokongoza koposa? Simoni adati, ndiye koma amene adamukhululukira zambiri uja. Yesu adamuwuza kuti, wayankha bwino. Atatero Yesu adachewukira mayi uja nawuza Simoni kuti, ukumuona mayiyo? Ine ndalowa m'nyumba mwako muno, iwe sudandipatse madzi otsukira mapazi anga. Koma iyeyo wakhala akukhetsa misozi pa mapazi anga, kumawapukuta ndi tsitsi lake. Iwe sudandipsompsone, koma iyeyo chilowere changa muno wakhalira kupsompsona mapazi anga osalekeza. Iwe sudandidzoze kumutu kwanga ndi mafuta, koma iyeyo wadzoza mapazi anga ndi mafuta onunkhira. Mwakuti kunena zoona, chikondi chachikulu chimene iyeyo waonetsa chikutsimikiza kuti Mulungu wamukhululukiradi machimo ake amene ali ochuluka. Koma munthu amene wakhululukidwa zochepa amangokonda pang'ono. Ndipo Yesu adawuza mayi uja kuti, machimo ako akhululukidwa. Apo amene ankadya naye adayamba kudzifunsa mu mtima mwawo kuti, kodi ameneyo ndani wokhululukira ndi machimo omweyo? Koma Yesu adawuza mayiyo kuti, chikhulupiriro chanu chakupulumutsani. Pitani ndi mtendere. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abalanga okondeka mwa Ambuye, mawu a Uthenga Wabwino wa lero akukhudza chinthu chofunikira kwambiri m'moyo mwathu, chimene chili kamvetsedwe ka moyo wa Mulungu pa anthu ake. Kunena kuti Mulungu amakonda munthu aliyense popanda malire. Ngakhale anthu ochimwa Mulungu amawakonda. Koma cholinga chimene Mulungu amakondera anthu, wala amatikondera anthufe, ndi chakuti timudziwe. Tikamudziwa titembenukire kwa Iye. Chimene amafuna Mulungu ndi chakuti munthu aliyense muzochita zake zonse akamudziwa Mulungu amutsatire Mulunguyo. Izi ndi zimene mawu a Uthenga Wabwino wa lero akutiwuza. Poyamba tikuona makhalidwe awiri a anthu amene anadzazidwa ndi mtima womangodzudzula kapena osapeza chabwino mwa anthu ena. Simoni kapena anthu amene ali m'nyumba muja ankamudziwa mayi uja kuti mwina moyo wake sunali wabwino. Funso loyamba ngomanena kuti kodi iwo adachitapo chani kuti amuthandize mayi uja kuti asinthe moyo wake? Ndipo mawu akunena kuti mayi akuti anali wachiwerewere. Mwina ali odziwikadi, koma kodi mayiyo chiwerewerecho ankachita yekha? Mese ankachitanso ndi azibambo? Komano nkhani yake ikugona ponena kuti iyeyo Simoni kapena Mfarisiyo adachitapo chani kuti amuthandize mayi uyuyo? Khalidwe lathu masiku ano nthawi zambiri lidagona pamenepa.
kuti timakhala bize kudzudzula anthu muzochita zawo momwe tiwathandize kuti asinthe moyo wawo. Timakhala bize kupeza zovuta za anthu, finding faults in people, malo moti tipeze ma strength amene amakhala mwa anthu aja ndipo ife tiwathandize. Choncho gawo loyamba la anthu ndi limene amene timati ma fault finders. Nthawi zonse amangofuna kupeza zolakwika mwa anthu kapena muzochitika za zinthu. Ambuye Yesu akudzudzula kutitsutsa zimenezi, kuti ife ngati anthu tiyenera kukhala okhudzidwa ndi moyo wa ena. Ndi tipeza gawo lachiwiri kapena munthu wachiwiri amene ndi Ambuye Yesu. Tisakuti paja Ambuye Yesu Khristu ndi Mulungu ndi munthu pamodzi. Msonkhano wa Chalcedon unatsindika kuti mwa Ambuye Yesu Khristu muli zinthu ziwiri, chizungu amati the two natures of Christ, kuti Ambuye Yesu is truly God, divine nature, komanso Ambuye Yesu is truly man, ndi munthu weniweni. Tsono Ambuye Yesu akutondetsa gawo lina limene zimene moyo wa munthu ena kuchita. Poyamba kukhudzidwa ndi zimene mayi uja akuchita. Sakumudzudzula, sakumulozozala, akumumvetsetsa. Kuti mayiyo zimene akuchita, zimene akufuna, iye adazindikira mu mtima mwake kuti ndi wochimwa. Ndipo adamva za Ambuye Yesu, ndipo apita kwa Ambuye Yesu ndi chikhulupiriro kuti Ambuye Yesu akamukhululukira kapena akamuthandiza. Ndipo ndi zimene Ambuye Yesu Khristu akuchita. Akunena kuti mayiwe machimo akhululukidwa. Choncho ife ngati anthu ndipo kwakulu ngati Khristu tinokhala nawo mtima umenewo. Kosa mtima umanguloza zolakwika za ena nthawi zonse iyayi. Tinokhala nawo mtima wolangiza, mtima wodzudzula zona koma mwachikondi, mtima wowathandiza anthu kutembenuka, kudziwana ndi Mulungu ndi kuyambanso moyo watsopano. Ndi zimene ifeyo ngati anthu tikuyenera kuchita kapena kumachita. Tikapanda kuchita zimenezi ndi kuti moyo wathu, zochita zathu sizikusiyana ndi anthu achikunja. Ife ngati Akhristu, ife ngati okhulupirira, moyo wathu, ntchito zathu, zochita zathu zizikhala zonga zimene Ambuye Yesu Khristu adakachita. Mukanena poyamba paja tili pakati pa zisankho, kapena kuti tazisankho taponya, tikuyembekeza zotsatira, zina zikumveka, zina sizinamveke. Koma kuti ifeyo ngati Akhristu m'Malawi muno tikuchita chani kuthandiza mwina anthu amene akhoza kuyambisa zipulowe kapena kusamvana? Ambuye Yesu akunena kuti moyo wathu uzikhudzidwa ndi zochitika za ena. Choncho mtundu wathu wauza anthu amene mwina akhoza kuchita zimene kapena ali ndi mtima wochita zimenezi, kuwauza kuti iya uwu si moyo wa Chikhristu. Moyo wa Chikhristu ndipo paja ndi kumvetsera madandaulo a anthu ena, kumvetsetsa zimene ena akufuna ndi kuwachitapo kanthu, kuwathandiza pamoyo wa tsiku ndi tsiku. Nanga inuyo, nanga ineyo, kodi moyo wanzathu umatikhudza kapena iya? Mawu a Timoteyo amene Paulo anena kuti amalangiza ndipo amuwuza kuti udzakhala wodala ukamachita zimenezi. Kutanthauza kuti munthu umakhala wodala ukamalangiza ena, for ukuwathandiza iwo aja kuti asinthe, ukuwathandiza iwo aja kuti ayambe moyo wina, asiye moyo wakale, ambe moyo watsopano. Ife ngati Akhristu ndi udindo wathu ndi ntchito yathu kulangiza, kumvetsera ndi kuwathandiza ena. Kodi inuyo moyo mwanu nanga ine moyo mwanga ndimachita zotani? Umonganena kuti pachinayi paliponse timakumbukira Ambuye Yesu Khristu amene adapanga Ukaristiya ndipo timadzipereka ku mtima wawo woyerayera. Tikupempha Ambuye Mulungu kuti atithandize kuti tidzipereke ku mtima woyera wa Ambuye Yesu, ndipo ifeyo tikhale anthu amene tizikhudzidwa ndi moyo wa ena. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.